Nel mezzo del cammin di nostra vita mi ritrovai per una selva oscura che la diritta via era smarrita. Ahi, quanto a dire qual era cosa dura, è sta selva selvaggia, è aspra e forte, che nel pensier rinnova la paura. Si aigre que la mort l'est à peine plus, mais pour traiter du bien que j'y trouvais, je parlerai des choses que j'ai vues. Ne sait pas bien dire comme y entrer, étant alors si plein de somnolence que de la route vraie je m'écartai. Ma poi, che fu dal piede un colle giunto, laddove terminava quella valle che m'avea di paura il cor compunto, guardai in alto e vidi le sue spalle vestiti già dei raggi del pianeta, che mena dritto altrui per ogni calle. La peur alors me devint plus quiète, qui dans le lac du cœur m'était restée la nuit que j'avais passée si inquiète. Et comme lorsque, le souffle coupé, au sortir de la mer et vers l'estran, on se tourne et on scrute l'eau du danger. Così l'animo mio, che ancor fuggiva, si volse a retro a rimirar lo passo, che non lasciò giammai persona viva. Puis, ayant un peu reposé mon corps là, je regagnai la pente désertée en m'appuyant sur le pied le plus bas. Per me si va nella città dolente, per me si va nell'eterno dolore, per me si va tra la perduta gente. Giustizia mosse il mio alto fattore, fecemi la divina podestate, la somma sapienza e il primo amore. Dinanzi a me non furon cose create, se non eterne, e io eterna duro. Lasciate ogni speranza, voi che entrate. Tels sont les mots à la couleur obscure que je pus lire au sommet d'une porte. Alors je dis, maître, leur sens m'est dur. Et lui, me devinant en quelque sorte, il faut laisser toutes les craintes ici. Il faut qu'ici, la lâcheté soit morte. Nous arrivons au lieu où je t'ai dit que tu verrais les foules dans la peine qui ont cessé d'être saines d'esprit. Sì tosto come il vento a noi li piega, mossi la voce. O anime affannate, venite a noi parlar, s'altri non niega. Come colombe par le désir poussée traverse l'air, d'un vol droit sans faiblir, vers le doux nid par leur vouloir porté, du groupe où était Didon, ils sortirent, venant vers nous dans cet air malfaisant, si fort était le cri de mon désir. O animal grazioso e benigno, che visitando vai per l'aere perso, noi che tignemmo il mondo di sanguigno, se fosse amico il re dell'universo, noi pregheremmo lui della tua pace, poiché ha pietà del nostro mal perverso. De ce qu'il vous plaît d'entendre et de parler, nous allons vous entendre et vous parler tant que le vent, comme il fait là, se tait. La terre où je suis né est située en bord de mer, là où le Pô descend, avec ses affluents, trouver la paix. Amor, qu'al cor gentil ratto s'apprende, prese costui della bella persona che mi fu tolta, e il modo ancor mi offende. Amor, che a nullo amato amar perdona, mi prese del costui piacer sì forte, che come vedi, ancor non m'abbandona. Amour nous a conduits à même mort.
Caïn attend celui qui prit nos vies. Voici les mots qui nous parvinrent alors. Quando intesi quell'anime offense, china il viso, e tanto il tendi basso finché il poeta mi disse: che pense? Quando risposi, cominciai. O lasso, quanti dolci pensier, quanto disio menò costoro al doloroso passo. Puis, me tournant vers eux, je commençais à leur parler. Francesca, tes martyrs de tristesse et pitié me font pleurer. Mais dis-moi, à l'époque des doux soupirs, à quoi et comment vous permit amour de donner corps à ces confus désirs? E quella a me. Nessun maggior dolore che ricordarsi del tempo felice nella miseria. E ciò sa il tuo dottore. Ma sa conoscere la prima radice del nostro amor tuo ecco tanto affetto, dirò come colui che piange e dice: Nous lisions un jour par récréation comment Lancelot fut d'amour saisi. Nous étions seuls et sans aucun soupçon. Plusieurs fois, cette lecture nous fit lever les yeux et fit pâlir nos traits. Mais il n'y eut qu'un point qui nous vainquit. Quando leggemmo il disiato riso, esser basciato da cotanto amante, questi che mai da me non fia diviso, la bocca mi basciò tutto tremante. Galeotto fu il libro e chi lo scrisse. Quel giorno più non vi leggemmo avante. Durant ce récit, de l'un des esprits, l'autre pleurait. Si bien que de pitié, comme si je mourais, je défaillis. Et comme tombe un corps mort, je tombais. E Catti. Cadde come un corpo morto cade. Debout, me dit mon maître, lève-toi. La route est longue et le chemin mauvais, et le soleil à demi-tierce déjà. Mon guide et moi, par ce chemin caché, nous retournâmes dans la clarté du monde et n'ayant cure de nous reposer, nous montâmes, lui premier, moi second, tant qu'enfin les belles choses je vis que le ciel porte par une pincée percée ronde et ce fut vers les étoiles la sortie. Et quindi uscimmo a rivedere le stelle. Per correr miglior acqua alza le vele, ormai la navicella del mio ingegno, che lascia dietro a sé mar sì crudele. Et je chanterai ce royaume d'eux, où l'âme se purge de ses faiblesses et devient digne de monter aux cieux.
E io, signore, andiamo a maggior fretta, che già non m'affatico come dianzi, e vedi ormai che il poggio l'ombra getta. Avec le jour, nous irons plus avant, répondit-il, aussi loin que nous pourrons. Mais les faits sont autres que tu le prétends. Tu verras, avant que nous y soyons, revenir celui que le mont a caché et dont tu ne brises plus les rayons. Mais vois donc là-bas une âme à l'arrêt, tout esselée, et qui vers nous regarde. Vers un raccourci, elle va nous guider. Venimo a lei. O anima lombarda, come ti stavi altera e disdegnosa e nel muovere degli occhi oneste tarda. Ella non ci dice alcuna cosa, ma lasciavane gir, solo sguardando a guisa di leon quando si posa. Or, Virgile s'en approcha, la priant de nous montrer la meilleure montée. Comme elle ne répondait nullement, mais de notre vie et pays s'enquérait, et comme mon cher guide commençait par « Mantoue », l'ombre en elle-même, pelotonnée, surgit d'un bond du lieu où elle était en disant « Oh, Mantouan, je suis sort d'elle, de ta patrie !» Les voilà embrassés. Ai, serve taglia, di dolore ostello, nave senza nocchiere in gran tempesta, non donna di province, ma bordello. Cette âme noble, ainsi, fut toute prête au seul son du nom chéri de sa terre à faire à un concitoyen telle fête. Et ora in te non stanno senza guerra les vivi tuoi, et l'un l'altro si rode di quei che un muro e una fossa serra. Cerca, misera, intorno dalle prode le tue marine, e poi ti guarda in seno, se alcuna parte in te di pace gode. Io vidi già nel cominciar del giorno la parte oriental tutta rosata e l'altro ciel di bel sereno addorno e la faccia del sol nascere ombrata, sì che per temperanza di vapori l'occhio la sostenea lunga, fiata. C'est ainsi que dans un nuage de fleurs qui des mains angéliques s'élevait et retombait dedans et à l'extérieur sous un voile blanc couronné d'oliviers, m'apparut une dame, ses vêtements couleur de flamme vive de vert voilé. E lo spirito mio, che già co tanto tempo era stato che la sua presenza non era di stupor, tremando, affranto, senza di gli occhi aver più conoscenza, per occulta virtù che dalle mosse d'antico amor sentì la gran potenza. À l'instant où mes yeux furent frappés par la haute vertu qui m'avait atteint avant que l'enfance ne m'eût quitté, je me tournai à gauche, avec le soin du tout petit qui court vers sa maman lorsqu'il a peur ou s'il a du chagrin, pour dire à Virgile, « De tout mon sang, pas une goutte ne reste sans trembler, les traits de l'ancienne flamme je ressens. » Mais Virgile nous avait délaissés, privés de lui, Virgile, mon très cher père, Virgile à qui mon salut je confiais, tout ce que perdit notre antique mère n'empêcha pas mes joues baignées de rosée de revenir à des larmes amères. Dante, perché Virgilio se ne vada, non piangere anco, non piangere ancora, che pianger ti convien per altra spada. Tel un amiral arpentant pas à pas poupe et proue pour voir ses hommes affairés sur les vaisseaux, les pousser au combat, sur le côté gauche du char dressé, à l'appel de mon nom me retournant, ce que je note ici par nécessité, je vis la dame apparue auparavant sous la liesse des anges, voilée, me dévisager par-delà le courant. Tutto quel vel che le scendea di testa, cerchiato delle fronde di Minerva, non la lasciasse parer manifesta, regalmente nell'atto ancor proterva continuò, come colui che dice
e il più caldo parlar dietro riserva. Guardaci ben. Bensemma. Bensemma Beatrice. Come degnasti d'accedere al monte? Non sapei tu che qui è l'uomo felice. Mon regard sombra dans la limpide fond, mais en m'y voyant, je le portai sur l'herbe, tant la honte m'alourdissait le front. Si j'avais, lecteur, un peu plus d'espace pour écrire, je chanterais en partie la douceur de boire qui jamais ne lasse. Mais puisque tous les feuillets sont remplis à cette deuxième partie dédiée, la rime est un frein et me l'interdit. Io ritornai dalla Santissima Onda, rifatto come pianta novella, rinovellata di novella fronda, pur e tout prêt à monter vers les étoiles. Puro e disposto a salire alle stelle. La gloria di colui che tutto muove, per l'universo penetra e risplende in una parte più o meno altrove. Nel ciel che più della sua luce prende, fui io e vidi cose che ridire né sa né può chi di lassù discende. Perché appressando sé al suo disire, nostro intelletto si profonda tanto che dietro la memoria non può ire. Ce que du royaume saint, cependant, j'ai pu comme un trésor mémoriser, va être la matière de mon chant.
ô grand Apollon, pour cet effort dernier, fais-moi le réceptacle de tes dons permettant l'accès au laurier désiré. Ô divine vertu, si tu t'offres à moi, de sorte que l'ombre en ma tête gravée du bienheureux royaume palpable soit, tu me verras, au pied de ta plante aimée, venir pour me couronner de ces feuilles dont me rendront digne toi et mon sujet. Surge immortale per diverse foci la lucerna del mondo, ma da quella che quattro cerchi giugne con tre croci, con miglior corso e con miglior stella esce congiunta, e la mondana cera più a suo modo tempere suggella. Elle avait par là fait le matin ici, là-bas le soir. Presque tout blanc était cet hémisphère, noir l'autre partie, lorsque je vis Béatrice tourner vers la gauche, qui le soleil contemplait. Jamais aigle ne l'a ainsi fixée. Et si, comme secondo raggio suole uscir del primo, e risalire in alto, o come pellegrin che tornar vuole. Ainsi, son acte, par ses yeux insufflés dans mon imaginaire, devint le mien, et je fixai le soleil comme jamais. Là-haut, il est permis beaucoup, non point ici, à nos facultés, car ce lieu est expressément fait pour le genre humain. Je ne le soutiens pas beaucoup, ni si peu que je ne l'ai vu constellé d'étincelles, comme un fer bouillonnant qui sort du feu, et je crus soudain qu'au jour originel s'ajoutait un jour, comme si le puissant avait d'un autre soleil orné le ciel. Beatrice tutta nelle eterne rote fissa con gli occhi stava, e io in lei le luci fisse, di là su rimote. Nel suo aspetto tal dentro mi fei qualche si figlauco nel gustar dell'erba che il fe il consorto in mar degli altri dei. Transhumané ne pourrait par le verbe s'expliquer, mais l'exemple suffira à qui la grâce expérience réserve. Si je n'étais que ce que tu créas récemment, amour qui le ciel régit, toi seul le sais. Ta lumière m'éleva. Quando la rota che tu sempi terni desiderato a sé mi fece atteso con l'armonia che tempere discerni, parvemi tanto allor del cielo acceso della fiamma del sol che pioggia o fiume lago non fece alcun tanto disteso. La novità del suono e il grande lume di lor cagione m'accesero un desiderio mai non sentito, dico tanto acume. Donc, ma parole sera, pour ce rappel, plus démunie que celle d'un enfant dont la langue est nourrie à la mamelle. Non pas qu'il y eût plus qu'un élément dans la vive clarté que j'admirais, qui toujours est telle qu'elle était avant, mais par la vue qui se raffermissait dans mon regard, une seule apparence était à l'œuvre en moi qui seule changeait. Nella profonda e chiara sussistenza, dell'alto lume parvemi tre giri, di tre colori e di una contenenza, e l'un dell'altro come iri da iri parea riflesso, e il terzo parea fuoco che quinci e quindi ugualmente si spiri. Oh, que les mots sont faibles et défectueux à ma pensée, et pour ce que je vis, il est insuffisant de dire peu. Oh, clarté éternelle en toi établie, qui seule te comprend, et par toi pensé et te comprenant, qui t'aime et te sourit. Quella circulazione che si concetta
Parea in te come lume riflesso, degli occhi miei alquanto circonspetta. Dentro da sé del suo colore stesso mi parve pinta della nostra effigie, perché il mio viso in lei tutto era messo. Tel le géomètre qui tant se dépense pour mesurer le cercle, sans retrouver, y pensant, ce qui manque à sa connaissance. Tal era io quella vista nova. Veder voleva come si convenne l'imago al cerchio e come vi s'indova. Mais mes propres ailes n'y suffisaient, sinon que ma pensée fut pourfendue par l'éclair qui son objet rejoignait. Nel mezzo del cammin di nostra vita mi ritrovai per una sella oscura che la diritta via era smarrita. Ahi, quanto a dir qual era e cosa dura questa selva selvaggia, aspra e forte, che nel pensier rinnova la paura. All'alta fantasia chi manco possa, ma già volgeva il mio disio il velle, sì come ruota che egualmente è mossa. L'amour qui me le soleil et les étoiles. L'amor che muove il sole e le alte stelle. Grazie. Vieni in mezzo alle dame. Guarda.